Umak kum ayah yang dimuliakan Allah. Kemudian ciri-ciri umat Muhammad, ya, bukan bacut saboh teuk, kiban cara dia bersikap keras terhadap kafir. Ubena produk-produk ureuëng, khususnya meunyoe jinoe Israel, bék tabloe. Geutanyoe pih nyang tameukat-meukat, tahati-hati. HP nyang tapakék keu raya-raya nyan neupakék beugöt. Neucok, neuteugon bak internet, bak Google, neukalon produk-produk Yahudi iteubiet inan dum. Salah satunya Danone. Ié Aqua nyang tanyoe jeuet, nyoe alhamdulillah hana. Ié Aqua na meutuléh nan Danone, nyan produk Yahudi nyan. Bèk ka lheueh neupeugah teungku, ka lheueh lôn kalon, ka lheueh lôn baca. Toh lam produk-produk Yahudi, Sprite. Sprite nyang tanyoe kheun. Ié Sprite nyang watèe tajieb meubu'up, geuro'op-geuro'op tu. Coca-Cola, nyan mandum-mandum, le that-that nyang laén lom, McDonald. Pajoh-pajoh lé ureuëng kaya-kaya siangén daerah-daerah kota. Nyan mandum-mandum produk-produk Yahudi nyang ata nyan mandum saat ka lheueh tabloe Aqua nyoe misalnya saboh, nyang mana Aqua nyoe adalah na produk Yahudi, jih bersumber daripada produk Yahudi, maka sama dengan ka tasumbangkan 100 bahkan 200 perak kepada Israel, nyang icok 200 perak dari nyang tanyoe bloe itimba ureuëng Palestina. Nyoe nyan teungku neukalon bak internet. Makanya watèe tapakék HP, takalon nyang penting geutanyoe uroe nyoe. Mai lôn teungku pane na, tanyoe ka mawa-mawa deh, han ka teu'oh mumat pih HP. Yoh bak neukeumuen. Nyak sikalon ya, nyang peugah lé teungku. Nyoe peukon. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe takalon. Karena tabloe produk-produk ata gobnyan, icok sebahagian persen, ibloe aneuk budé, itimba ureuëng Islam di Palestina. Umak kum ayah yang dimuliakan Allah. Nyoe lah bersikap tegas tanyoe. Kemudian, ciri-ciri umat Muhammad selanjutnya, asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Umat Muhammad bersikap tegas, keras terhadap kafir, tapi gobnyan ruhama'u bainahum, kasih meugaséh, sayang-sayang sabe Islam. Ngon kafé silahkan meukreueh-kreueh, tapi ngon ureuëng Islam beugöt-göt. Leubeh-leubeh lom ngon ureuëng saboh gampông tuh nyan beujroh-jroh. Bèk ngon ureuëng nyang toe-toe tameupakè, tameudeungki-deungki, tameuhasut-hasut, tameuraya-raya droe teuh, alah jih nyan peue nyan. Ka beureusaha bèk jak toh ék keunoe. Jak toh ék keunoe gampông tanyoe. Meutanyoe peugah gampông hana toh ék. Kadang-kadang ureuëng lagèe nyan. Alah, ka beureusaha bèk tamong, awak tamong. Meunyoe na sifeuet deungki, iri, takabur, tapeugah droe teuh umat Muhammad, dusta peungakuan tanyoe. Hana kasih sayang terhadap umat Muhammad, dusta peungakuan tanyoe, tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad. Bahkan neupeugah, tabiarkan anak ureuëng gasien han tatem bi makanan bacut. Aneuk yatim han tatem peureumeun, nyan ka dusta agama tanyoe, neupeugah lé Allah. Neukheun lé Allah Taala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Maukah kutunjukkan kepada kalian siapa orang yang berdusta pada agamanya? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Merekalah yang membiarkan anak-anak yatim, bahkan membentak anak yatim. Han tem bi makanan kepada fakir miskin. Dusta agama mereka. Nyoe ban Allah Taala neukecamkan kepada geutanyoe, tajaga batasan droe. Silahkan ngon ureuëng kafé tameukreueh-kreueh, tameugaréh-garéh ngon ureuëng kafé, tapi ngon ureuëng Islam bèk. Beujroh-jroh ngon ureuëng Islam, tapeugöt-göt ngon ureuëng Islam. Nyoe lah baru na ciri-ciri umat Muhammad. Makanya kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah, tasadari beujroh-jroh, beugöt-göt. Putra nyang geuyue lé Rasulullah, nyan lah talakukan. Cinta keu Nabi kon cuma tapeugöt maulud. Tapi cinta keu Nabi, peue nyang geuyue lé Nabi tapeubuet. Nabi neuyue baca Quran, baca Quran. Nabi neuyue beuleu seulaweuet, beuleu seulaweuet. Nabi geuyue sambong silaturahmi, sambong silaturahmi. Nabi neuyue ikot agama-agama nyang jroh. Beugöt watèe tameubuet. Karena tapeugöt maulud, kon nyoe tok watèe geukheun cinta kepada Nabi. Karena meunyoe ureuëng keunan mulai kheun, meunyoe beutôi cinta keu Nabi, tapeudeuh bukti deungon nyata. Cuma taucab, taungkab bak bibi. Subhana.